hk'e k'oˆ na awˬ yanˇ teˇ hpaˍ taˍ leh ngaˬ hui k'awˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ teˇ hk'aˇ nyi yoˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, Laˇ huˍ yaˇ le, Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ awˬ hk'aˇ veuꞈ taˍ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ kuˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ le. Hk'e te kuiˬ hk'awꞈ cehˬ hawˉ lo laˬ leh le, meuˇ te la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh video htaiˍ chehˇ ve yoˬ le. Laˇ huˍ ve tuˬ liˇ tiˇ taˍ ve le, a shu yawˇ ve Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ g'a mehˍ k'ai tuˬ teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ ve Laˇ huˍ Awˬ naˉ awˬ pawehˇ te paˍ k'o hk'a dehꞈ te le. Haꞈ teˇ paˍ k'awꞈ cawˬ teˇ moˍ k'o hk'a dehꞈ te. Haꞈ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e hk'aˬ hk'e pawehˇ te leh haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw le. Aˉ lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ha lehˬ jaˇ ve pa taw leh, pawehˇ te ve htaꞈ teˇ ve teˇ hpaˍ nyi sha jaˇ leh, ceh k'o hkawehˇ ma hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ yuˬ la ve hk'e, maˇ sha jaˇ ve, hk'aw cehˬ hawˉ lo la kaˇ ve pa taw nyi ma sha jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve ngaˬ hui awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. ngaˬ hui chaw naˍ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ naˍ ve chi naˍ te hk'e kaꞈ k'o ngaˬ hui g'aw ve teˇ nyi k'awꞈ ve htaꞈ te ve te k'ai tuˬ, oˇ hk'e ngaˬ hui k'awꞈ te awˬ hawˉ ve, hk'aˬ hk'e te hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve pa taw, hk'a dehꞈ jaˇ ve yoˬ. Aˬ teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ te leh, k'o, pawehˇ teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ te, ngaˬ hui awˬ ha video htaiˍ paˍ k'o hk'a dehꞈ htaiˍ chehˇ ve pa taw leh, วันนี้ก็ขออนุญาต kawˇ lawˇ yaˇ, mehˬ naˬ kuˬ hpawˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ, cawˬ hpawˇ piˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ, mehˬ hpawˇ lehˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ, kuˬ piˇ hk'e le gaˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a mawˬ daꞈ leh, ha lehˬ jaˇ ve ve kaꞈ, awˬ bon jaˇ mehˬ teˇ g'aˇ le le, nawˬ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ hk'a dehꞈ hk'e ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะ Let's pray. Teˇ g'aˇ le le, ngaˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh bon lawˬ piˇ-a. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw G'uiˬsha-oˬ, htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi teˇ hk'awꞈ awˬ jaw k'awꞈ hkaweh la leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ a k'a nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpoˆ chiˇ mvuh tuˬ chaw kaꞈ ga la taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ laˇ ve hk'e le, chaw liˇ vaˇ liˇ piˇ laˇ ve, chaw ceuˬ ve tawˇ chaw kaꞈ lo hpoˆ daꞈ leh, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hkehˉ chaw, chaw uiˍ chaw mvuh teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh g'a ha lehˬ ve awˬ yanˇ chi nawˬ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ nawˬ hk'aw geh k'awꞈ chehˇ leh, ha k'aˉ leh shiˍ uiˍ sheh uiˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi hk'a te ve teˇ ceuˬ le le nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'oˆ tawˆ la tuˬ, leuˉ leh nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, ha lehˬ a k'a hui awˬ haꞈ pehnˇ htaꞈ awˇ leh shiˍ uiˍ sheh uiˍ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh htawˇ nawˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Gaˬ la taˍ ve chehˇ chaw geh htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ leh นะครับ เพื่อให้ชีวิตของพี่น้องชนเผ่านะครับ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการศึกษาก็ดีนะครับ หรือว่าในด้านของการเกษตรก็ดีนะครับ แล้วก็จะเห็นได้อย่างเช่นในวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านทำมาโดยตลอดนะครับ คือการ Hk'e k'o, Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ shiˍ ve hk'e le hk'a shuˍ shuˍ le, yawˇ hk'a daꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le hk'a shuˍ shuˍ le, a viˉ daꞈ yeˬ aˬ laˬ hk'e nyiˇ chi hk'awꞈ ve awˬ hk'aw, yehˬ k'a kaꞈ maˇ hpehꞈ, yehˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ g'a sheˍ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ le, kanˉ te heh jaˇ ve, kanˉ g'a te laˬ peuˬ ve maw jaˇ ve yoˬ le. ของพี่น้องชาวลาหู่นะครับ แล้วก็ทางท่านมูลนิธิ หรือว่าทางโรตารี่นะครับ และพี่น้องชาวญี่ปุ่น โดยเฉพาะตัวผมเองนั้น ในฐานะที่เป็นเจ้าถิ่นนะครับ อยู่ตรงเนี้ย บ้านอยู่ใกล้ๆของอาเยนนี่นะครับ ก็รู้จักกันมาก็ 20 กว่าปีนะครับ ก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากอาเยนมาเป็นอย่างดี และพี่น้องชาวเขาส่วนมากก็จะคุ้นเคยกันนะครับ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันประเพณีปีใหม่ของลาหู่ ก็เหมือนกับพวกเราพี่น้องชาวจีนก็เป็นประเพณีนะครับ ชาวจีน แล้วก็ชาวไทยก็งานสงกรานต์นะครับ ก็ปกติแล้วนะครับ พี่น้องชาวลาหู่นี้ก็จะมีประเพณีปีใหม่ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง ก็เหมือนกับพวกเรานะครับ ในวันนี้ ปูนล่างครับ ในพื้นที่หมู่ 8 หมู่ 9 โดยเฉพาะแม่ปูนล่างหมู่ 9 นี้ ก็เอาเครื่องจักรมาซ่อมแซมถนนระยะทาง 14 กิโลเมตรนะครับ จาก ท่าน สจ.